C'était un doux esprit, comme on n'en voit qu'en rêve. Un doux visage, aux grands yeux noirs, profonds et doux. Sa douce voix n'était ni fâcheuse ni brève. On l'aimait, comme on prie, en restant à genoux. Toute jeune, elle était sérieuse et pensive. Elle faisait sa tâche avec sérénité, distraite quelquefois, et sur une autre rive, voyant déjà sans doute un jour plus enchanté. Blanche et droite, elle était le lit de ma vallée. Rien d'amer ne germait dans cette âme de miel. Rien de faux ne souillait sa lèvre immaculée. Elle oubliait la terre en regardant le ciel. Aussi le ciel l'a prise et la mort l'a cueillie. Elle a croisé ses mains sur son cœur doux et pur. Dans la paix du Seigneur, elle s'est recueillie. Calme, elle est retournée à l'éternel azur. Elle nous laissera l'exemple de sa vie. Si nous ne l'avons plus, nous l'aimerons toujours. Elle ne nous est pas tout entière à vie. Le parfum de son âme embaumera nos jours. Et nous dirons comme elle, il est un autre monde. Où l'air est plus léger, le jour plus subtil, l'âme plus radieuse et la paix plus profonde. Et c'est là que nous pourrons vivre. Ainsi soit-il.